i bas Kitab Johanes pasal 9 ayat 1 seh 12. Kitab Johanes pasal 9 ayat 1 seh 12, iogeken kami jenda. Bagenda nina Kata Dibata. Ipepalem Jesus sekalak si pentang tubuhna nari. Asum Jesus erdalan, idahna sekalak si enggo pentang tubuhna nari. Nungkun ajar-ajar nina, "O Guru, dosa ise nge erbahanca maka ia pentang tubuh nari? Dosana ntah dosa orang tuana?" Erjabap Jesus, "Ia pentang labo erkiteken dosana, bage pe labo erkiteken dosa orang tuana. Tapi gelah teridah kuasa Dibata i bas geluhna. Kita arus ndahiken dahin si nuruh Aku, sanga terang denga wari, sabap reh me gelap, janah paksa si e ise pe la ngasup erdahin. Asum Aku i bas doni enda, Aku me terang doni." Kenca ikataken Jesus si enda, icidurina taneh. Iadukna taneh ras cidurna e, jenari idampelkenna taneh e ku mata kalak si pentang ndai. Kenca bage nina Jesus man bana, "To, erduhap kam ku kolam Siloam." I bas cakap Heber, Siloam ertina isuruh. E maka lawes si pentang e erduhap, janah asum ia reh mulihken enggo erpengidah matana. Jenari nungkun temanna si sada kesain, bage pe si megati ngidah ia mindo-mindo, nina, "Ma ia kin si biasa kundul mindo-mindo e?" Piga-piga kalak ngatakenca, "Ia me." Tapi lit ka pe ngatakenca, "Lang, labo ia, tapi seri rupana ras." Si enggo erpengidah e ngaku nina, "Aku me si biasa mindo-mindo e." E maka isungkun kalak ndai ia nina, "Kuga maka kam enggo erpengidah?" Erjabap ia, "Si gelari Jesus erbahanca aku enggo erpengidah. Icidurina taneh, iadukna taneh e ras cidurna, jenari idampelkenna ku matangku. Kenca bage nina, 'To, erduhap kam ku kolam Siloam.' E maka lawes aku ku je, janah kenca aku erduhap, minter erpengidah matangku." Nungkun ka kalak ndai, "I ja dage ia?" Erjabap ia, "La kueteh." Seh jenda pernabahan nas renungenta i bas minggu enda. Mejuah-juah man banta kerina. Temanta teridah min kuasa Dibata. Situhuna temanta enda seh kal ulina, Bapa nande turang senina. Teridah min kuasa Dibata. Minggu Letare, e me gelari pe Minggu Masa Prapaskah si peempatken rikutken tradisi kalender liturgi. E maka, secara etimologi kata Letare e me ertiken ermeriah ukur, bersukacitalah, enda me minggu kertas enda. Bapa nande turang senina, enggo nge kita ermeriah geluhta. Sesuai ras temata ndai, teridah min kuasa Dibata. Jadi, adina kita ermeriah ukur atau bersukacita, kai nge sebabna? Nungkun aku, meriah ukurndu sendah ku gereja enda ntah lang? Puji Tuhan. Jadi, minggu enda minggu si meriah, minggu bersukacita, erkiteken kai? Kita ngidah kuasa Dibata i bas geluhta. Ya, kita ngidah kuasa Dibata i bas geluhta. Bage pe i bas ogenta ndai, enggo siidah sekalak si la erpengidah, enggo erdahin kuasa Dibata i bas ia, maka ia erpengidah, janah itandaina Jesus i bas kegeluhenna. Bapa nande turang senina, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita enggo ngidah kuasa Dibata e, kai kin sura-sura Dibata i bas kegeluhenta? Ya. Adi bas ogenta ndai, pertuanta enggo ngogeken kitab Jesaya. Me bage, kitab Jesaya 54 ayat 11 seh 17. Kai kin maksudna ogenta enda? Jenda, kitab Jesaya enda itulisken gelah iangkai bangsa Israel bahwa bangsa Israel enda ipulihken Tuhan i bas keadaan geluhna. Paksa si e, bangsa Israel lit i bas pembuangen, pembuangen Babel. Ya. Jadi, kai maka bangsa Israel enda ibuang ku bas Babel? Me bage. Bapa nande turang senina, erkiteken bangsa Israel enda la setia man Tuhan. Ya, la ia setia man Tuhan. Adi i ja bangsa Israel la setia man Tuhan, i je maka bangsa Israel iukum Tuhan. E maka ibahan Tuhan bangsa Israel enda jadi jajahen bangsa Babel. E maka ersura-sura Tuhan memulihken bangsa enda, bangsa Israel enda guna ipulihken Tuhan. E maka ngerana Jesaya man bangsa Israel i bas tulisen enda. Ikatakenna bahwa bangsa Israel enda ipulihken. Nungkun kita, bapa nande turang senina, pernah nge nungkun bas pusuhndu, engkai maka ipilih Tuhan bangsa Israel enda jadi bangsa pilihenNa? Ya, engkai maka ipilih Tuhan bangsa Israel enda jadi bangsa pilihenNa? Gelah ate Tuhan arah bangsa Israel enda teridah kuasa Tuhan. Ya, sesuai ras temanta ndai, teridah min kuasa Tuhan arah bangsa Israel enda. Lang adi la bage, uga idah doni enda Tuhan e lit, Tuhan e erkuasa, Tuhan e pekena-kena tinepaNa. Me bage. Maka ate Tuhan gelahna arah bangsa Israel enda teridah kuasa Dibata naksiken ku tengah-tengah doni enda. Tapi bangsa Israel usur nogan Tuhan, la ia setia man Tuhan, la ia taat man Tuhan. E maka bangsa Israel iukum alu penghukumen ia ijajah bangsa Babel. Em ndai si iogeken pertuanta kerna pemulihen bangsa Israel enda. Kai nina ndai? Kupulihken bangsa Israel, nina. Kam lanai ijajah, kupekena-kena kutandu, seh maka kerina permata-permata si mejile ibelasken i bas kitab Jesaya enda guna kiniulin bangsa Israel. Bapa nande Nande turang senina, kita me bangsa Israel si enggo icangkukken Tuhan ku tengah-tengah bangsa Israel secara lahiriah. Kam, aku kerina, kita me Israel, Israel si mbaru tinepa Tuhan. E maka ate Tuhan pe gelah kuasa Dibata e teridah min i bas geluhta. Sikecapken kuasa Dibata e lit, ya, janah si isaksiken ku tengah-tengah keluargata, ku tengah-tengah doni enda, ku tengah-tengah gerejanta. Enda me si teridah i bas kitab Johanes, i bas pasal 9 enda. Dimulai dari percakapen sekalak murid, me bage sekalak murid man Yesus nina ndai. Erjabap Jesus, kai nina, "O Guru, dosa ise nge erbahanca maka ia pentang tubuhna nari, dosana ntah orang tuana?" Erjabap Jesus, "Ia pentang labo erkiteken dosana. Bage pe labo erkiteken dosa orang tuana, tapi gelah teridah kuasa Dibata i bas geluh." Ya. I bas keadaan geluhta gundari bapa nande turang senina. Teridah nge kuasa Dibata e erdahin ntah lang? Sigejapken nge kuasa Dibata e i bas geluhta ntah lang? E jadi penungkunen i bas geluhta sekalak-sekalak. Aku yakin ras percaya i bas kam, igejapndu kuasa Dibata e erdahin i bas geluhndu. Aku secara pribadi kugejapken kuasa Dibata erdahin mpekena-kena kegeluhen. Ya. Lit terjadi perubahan i bas kegeluhenku, i bas aku nandai Jesus e. Me e si pentingna. Lit kugejapken kuasa Dibata erdahin i bas geluhku. Lit perubahan i bas aku. Perubahan kai si terjadi i bas aku? Adi kam kerina, pasti igejapkenndu perubahan kai si terjadi i bas kegeluhenndu. Aku si kugejapken lebe, bapa nande si kusaksiken. Karakterku enggo iubahken Tuhan. Adi ndai ngerana kalak si la bagi ukurku, mis aku merampang, mis aku merawa, mis aku emosi. Bage, tapi kugejapken kuasa Tuhan erdahin ngubahken aku i bas mata rohaniku. Ya, mungkin kita mata jasmani ninta banci la erpengidah, tapi i bas mata rohaninta si pentang e, si la erpengidah e, iubahken Tuhan jadi erpengidah alu ngubahken sipatta, karakterta, pikirenta, sehingga kita berubah jadi kalak si sabar, kalak si mehuli, kalak si la gampang emosi. E si kugejapken. Bapa nande si ngubahken i bas geluh. Ya, kam pe sungkun-sungkun i bas pusuhndu. Lit nge gejapkenndu kuasa Tuhan erdahin i bas kegeluhenndu selama kam enggo jadi kalak Kristen? Lit? Adi la lit, me sia-sia kita PJ ku gereja tiap minggu, PJJ tiap minggu, PA Moria, PA Mamre, rende kita muji Tuhan. PA Permata. Adi labo lit kuasa Tuhan erdahin i bas geluhta ngubahken kegeluhenta. Enda si penting, si harus sipahami i bas temanta, teridah min kuasa Dibata. Ya. Erpengidah gia matata secara jelas, adi pusuh peratenta la erpengidah, kai nge ertina? Me bage me si pentingna kal bapa nande turang senina. Ya. Janah si peduaken kuasa Dibata si kugejapken, Dibata encukupken kerina keperlunku. Ya. Si kuarapken banci terjadi arah e teridah kuasa Dibata. Nyata bapa nande turang senina, nyata kugejapken, ya. Asal aku mperluken sesuatu si ateku erbahan si mehuli icukupken Tuhan. Kai sura-suraku si mehuli guna kiniulin, guna kiniulin keluarga bage pe kiniulin gereja, icukupken Tuhan. Gia me kuasa Tuhan. Bage. Jadi erbage-bage jenis kuasa Tuhan. Si nai kin ateta rusur, ateta rubat, lanai kita jadi perubat-rubat. Si nai kin ateta lanai kita lit erdahin, malas-malas kita. Ya, enggo rajin kita erdahin, me bage, rajin kita erdahin, kai gunana? Jadi ate Tuhan lit perubahan i bas kegeluhenta, guna kiniulinta, guna kiniulin keluarga, bage pe guna kiniulin gereja. Jadi ipakai Tuhan atena aku kam kerina guna kiniulin ras kemulian Tuhan, si saksiken ku tengah-tengah doni enda bahwa Dibata e lit, Dibata e erkuasa. Ula kari kita terjeng ngidah kuasa Dibata, Yesus enggo pepalem kalak si pentang enda guna ia erpengidah. Tapi si pentingna kita gundari, gundari bapa nande, sebab kita enda pe enggo ipilih Tuhan jadi saksina. Ya, jadi saksina. Bali ras kai ndai si kukataken bahwa engkai maka Dibata memilih bangsa Israel jadi bangsa pilihenNa, gelah ate Dibata arah bangsa Israel e lit Dibata. Dibata hadir i tengah-tengah doni enda. Arah kesaksin kegeluhen bangsa Israel teridah kuasa Dibata. Uga ia ibebasken i bas taneh Mesir nari, uga ia ipekena-kena i bas padang gurun, seh maka ia seh ku taneh Kanaan. I je me pembelaan, penyertaan, ras kuasa Dibata erbage-bage si terjadi i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. I bas siang wari lakapna melas, i bas berngi wari banci erdalan lit tiang api, i bas siang wari lit tiang awan, bage ia. Lit manna, lit perik, banci ipanna. Tapi rusur-rusur kal bangsa Israel la nggit ngidah kuasa Dibata e, seh maka ia cungut-cungut rusur i bas kegeluhenna. Apakah kita pe bagi bangsa Israel enda, bapa nande turang senina? Usur kita cungut-cungut i bas geluhta seh maka mungkin sisalahken Dibata bahwa Dibata e labo lit. Dibata e lit kuasana. Aku nge, aku me beru Karo, laban nande Karo enda labo terjadi ningku. La e ate Dibata, ate Dibata arah kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Siidah kuasa Dibata erdahin, sisaksiken tengah-tengah keluargata, anak-anakta. Mungkin saja anak-anakta kecewa, merawa, mungkin perbahan ia langa dat dahin misalna. La ietehken Tuhan. Ninta man anakta, "Tenang, nakku. Lit Dibata kari si ngaturkenca. Tenang, nakku. Lit kari kuasa Dibata erdahin arah kam. Si penting setia kam man Tuhan. Taat kam man Tuhan. Kai si la pernah ipikirkenndu, kai si la pernah iidahndu, kai si la pernah ibegindu kari, nakku, sikapken Tuhan i bas geluhndu," ninta man anakta. Jadi, adina si ikut-ikut kari anakta, ia pe la lit kinitekenna, mbiar ia ndalani geluh i bas doni enda, ngerana ia, "Uga nge aku enda nande," ninta, "aku pe lanai kuangka anakku, kualah si bane, kuakin nikap e, aku pe lanai kuangka anakku," ninta, ngandung ka kita. Ola bage. Sikataken man anakta, "Dibata e lit, nakku, kuasana lit." Setia saja kita melayani Tuhan, tetap saja kita setia melayani Tuhan, maka kuasa Tuhan erdahin. Kai si la pernah idahndu, kai si la pernah ibegindu, kai si la pernah inanamindu, isikapken Tuhan kerina, maka ipujindu Tuhan. Puji Tuhan, nakku. Kepeken Dibata erdahin. Enggo kuidah kuasa Dibata erdahin i bas geluh tanakku, ninta bage. Jadi bapa nande turang senina. Bagi si pentang enda ndai, kai nina enggo termamang-mamang kerina kalak me bage. Biasana me kalak Batam enda kundul ia bas rumah pertoton, mindo-mindo, bage ia ngarapken penampat kalak. Gelahna perban la banci erdahin, mindo-mindo ia. E maka, reh Tuhan Yesus. Ibuatna taneh, icidurina taneh ndai, piu-piuna, tampelkenna ku matana. Me bage, me bage nde si bas ogenta. Kai si terjadi? Ncinna itampelkenna ndai, labo mis je erpengidah ia, lang bapa nande turang senina. La mis erpengidah, kai si ikataken Jesus? Tong. Bage nina. Kenca ikataken Jesus si enda icidurina taneh, iadukna taneh ras icidurina, jenari idampelkenna taneh e ku mata kalak si pentang ndai. Kenca bage nina Jesus man bana, "Tong, erduhap kam ku kolam Siloam." I bas cakap Heber Siloam ertina isuruh. Engkai maka akapndu isuruh Tuhan kalak si la erpengidah enda ndai ku kolam Siloam? Kurang kin kuasa Dibata? Kurang kin kuasa Jesus? Adi bas kesaksin si deban, la ia ndampelken cidurna ku taneh. Bagi kesaksin si deban, Yesus mencelikkan mata orang buta, oke. Cikepna saja, cek, nina mis erpengidah kalak ndai. Tapi i jenda engkai maka akapndu suruhna ku kolam Siloam? La mis erpengidah. Ertina, to erduhap kam ku Siloam. Je ate Jesus ngidah kesetiaan ras ketaaten kalak si la erpengidah enda ndai. Nggit ntah lang ia ngikutken katangku. To nina. E maka kai si terjadi? Jenari erduhap, lawes kalak pentang enda ndai, e maka lawes si pentang enda erduhap, janah asum e reh mulihken ia enggo erpengidah. Encena ia lawes ku kolam Siloam, erduhap ia, je maka matana erpengidah, tahina mulihken Jesus. Kai ertina? Kurang kin kuasa Tuhan? Hanya dengan perkataannya saja bisa terjadi. E ertina kita taat ntah lang man Tuhan, taat ntah lang kalak enda ndai man Tuhan. E maka bapa nande turang senina i bas proses gelahna kuasa Dibata e erdahin i bas geluhta, i bas geluhndu membutuhkan sada kata taat. Adi kin atendu kuasa Dibata e erdahin i bas geluhndu, kai? Taat. Ence taat kalak si la erpengidah enda ndai, terbuka matana, mulihken dahina Jesus. Jadi, adi arapkenndu kin atendu kuasa Tuhan e erdahin i bas geluhndu, miliki ketaatan. Jadi, kai si terjadi i bas kalak pentang enda? Ilurusken Tuhan bahwa labo erkiteken dosana, labo erkiteken dosa nande bapana, me rusur kita menghakimi kalak. Kai si terjadi bas sekalak-sekalak misalna si la bagi ukurna ris iangkini ia, dosana kina, dosa bapa nandena kina. E ka me si terjadi i bas kalak, murid-murid enda. Makana ia nungkun, enda pola pikir si terjadi i bas murid-murid enda erkiteken ia berdasarkan teologi i bas kebiasaan kalak Jahudi, iingetna rusur perkataan i bas kitab Taurat bahwa kalak si erdosa maka iukum Tuhan seh ku susuren ketelu ras keempat. E rusur ingetna, adina la kam setia ras taat man Tuhan, maka dosa e maler ku kesusuren si peteluken ras si peempatken, nina i bas Taurat Tuhan. E maka kalak Jahudi menganut paham si enda, tapi ilurusken Tuhan. banci Jesus ersura-sura gelah kai nina ndai, gelah teridah kuasa Dibata i bas geluhna. E si pentingna kal si pegang bapa nande turang senina. Gelah teridah kuasa Dibata i bas geluhna. Enda ka me menjadi renungenta i bas paksa enda, bapa nande turang ras senina. Teridah min kuasa Dibata e i bas geluhta sekalak-sekalak, ya. Labo hanya ikut-ikuten, ku gereja ning kalak, ku gereja, ku perpulungen ning kalak, ku perpulungen, ku Moria ning kalak, ku Moria. Pelayanan ning kalak, pelayanan. Ate Tuhan, gelah dahin si dahikenndu e, igejapkenndu bahwa erkiteken kuasa Dibata erdahin i bas geluhndu, janah gelah arah pelayananndu e teridah ka kuasa Dibata, janah kalak nungkun-nungkun. Lit perubahan si terjadi i bas kegeluhenna, ari erkiteken ia enggo nandai Dibata. Lang adi seri-seri kam kita ras kalak si deban, kalak si la nandai Dibata. Kai nge ertina kita jadi kalak Kristen? Kai? Bage ia bapa nande turang senina. Melada erbage-bage si idalani kita i bas kegeluhenta, ya, melada erbage-bage si arus membahanenta i bas kegeluhenta. Ya. Uga kita pekena-kena jagunta. Uga kita pekena-kena anak-anakta. Uga kita pekena-kena gerejanta. Uga kita pekena-kena lingkungenta. Kai nina Tuhan Jesus ndai? Kita arus ndahiken dahin si nuruh Aku sanga terang denga wari. Nina Tuhan man murid-murid, "Kita harus ndahiken dahin si nuruh Aku sangana terang denga wari, sebab reh me gelap, janah paksa si e pe la ngasup erdahin. Asum Aku i doni enda, Aku me terang doni." Betul, tuhu. Nina Jesus, "Lit paksana Aku lanai bas doni enda. E maka mari sidahiken dahin si nuruh Aku." E ngataken bahwa ate Tuhan gelah murid-murid nerusken pendahin Tuhan Yesus, sebab lit paksana pagi Tuhan Yesus lanai ras ia. Kita, ngaku nge kita kalak Kristen? Kalak Kristen kam? Puji Tuhan. Erti kalak Kristen kai? Pengikut, pengikut Jesus. Kai erti pengikut Jesus? Murid-murid Jesus. Aku, kita kerina si bas ruangan enda, murid-murid Jesus. Kata e pe seh man banta, adi kita ngataken kita kalak Kristen. Erdah mari sidahiken dahin, sebab terang denga wari. Gundari me terang denga wari? Terang. Me terang denga gundari wari, tapi lit ka kari paksa gelap. Me bage. Medem. Adi medem, me labo erdahin. Bapa nande turang senina, mari kita perpulungen Suka Aman enda terang denga wari dahiken dahin Tuhan i bas geluhndu. Labo berarti aku ngataken ulanai kam ku juma, dahiken dahin Tuhan, tadingken kerna dahinndu juma. La, labo e si pindo Tuhan. Tapi kita erdahin ngasa ngasup ras gegeh, kan? La pernah ituntut Tuhan kam di luar pada ngasup ras gegehndu, bapa nande turang senina. E maka setia kita i bas perkara-perkara si kitik, gelah ipercayaken Tuhan perkara-perkara si mbelin. Adi enggo kam ndalanken perkara-perkara si kitik, maka ipercayaken Tuhan perkara-perkara si mbelin man bandu. Tek kam? Aku tek. E kualami bas kegeluhenku, ndai. mbarenda sebelum aku berkhotbah, sebelum aku jadi pertua, aku me perbinaga. Aku buka apotek, buka swalayan, buka rumah makan, bage. Jadi, lit panggilen Tuhan man bangku. Sekolah teologi nina. E maka sekolah teologi aku. Masuk aku sekolah teologi STT Baptis. Selesai STH. Masuk ka je pendeta ketua klasis mbarenda kaban. Gua pendeta banci kami aku ngambil S2, ateku. Sekolah lanjut terus kami. E maka kubuat S2-ku, MTH habis sabda, selesai ica. Tamat i je nari, ipake Tuhan aku nehken kata Tuhan. Ipake Tuhan i klasis aku jadi pengkhotbah keliling seklasis Medan Kampung Laut. E, banci ngasup cinder aku i kata seni mbarenda. Merkiteken aku nggit taat, nggit aku erlajar. Lang kai si kupeseh man bandu adi la aku erlajar. Memang gitu. Kai si kupeseh? E maka bapa nande turang senina, ya. Adi kin ateta ipake Tuhan, siang tengah wari, kai si ngasup kam ngelakokenca, lakoken. Ula lebe nin dirindu, tapi nin Dibata si enggo ngelebuh kam, si enggo memperlengkapi kam, si enggo mengudusken kam, ras si ngutus kam. Ya. Mungkin kata-kata enda banci terjadi bas anak-anakta masa depan ipake Tuhan i bas sura-sura ras rencana Tuhan. La sieteh e. La, ceda ndai nungkun aku, la ka bulik pendeta ceda ningku. Lenga nina kai. Sitik denga kami pertua 30 KK denga, tapi aku yakin ras percaya nina ndai pertuanta, bagi lalana perubahan ibangun i bas gereja, lingkungan gereja enda, erlalana kari kalak reh ku gereja enda. Tek kami? E maka pesikap begereja enda, pekena-kena guna menyambut jemaat si kari ratusen reh ku gereja enda. E maka mulai bas dirita. Yakin kita pagi lit sekalak, misalna i bas gereja ndai ipake Tuhan jadi pengkhotbah si luar biasa kari erkhotbah ia jenda. Lit kari jemaat jenda ratusen. E harus sitotoken, memang e, pernah nitotoken dulu e. Jadi adi kin atendu kuasa Tuhan erdahin, Si pertama, ertoto lebe. La kita pernah ertoto pe sitotoken gereja enda. Adi kin ateta kuasa Tuhan erdahin, sitotoken keluargata, sitotoken gerejata, sitotoken lingkungenta, bangsa ras negarata. Ertina kita erdahin. Jadi erdahin enda labo harus menjadi pertua diaken, jadi pendeta la. Ertoto pe kam notoken keluargandu, gerejandu, bangsa ras negarandu, e pe kam erdahin, buat bage sesuai ras kapasitasndu. Kita masing-masing me ibereken Tuhan kapasitas, karunia, kengasupen, beda-beda. Ula kari bali nina aku bagi pertua ate, ula bali, aku bagi aku kam, bagi ia. Tapi lit sura-sura Tuhan erdahin arah kam sesuai ras kapasitasndu. Ula ka kari sekolah teologi ka kam kerina tadingkenndu gereja. La bage, tapi lit cara Tuhan ndilo kam guna erdahin sesuai ras kapasitasna. Kai nina Tuhan Yesus ndai? Arus dahiken dahin si nuruh Aku, sanga terang wari, sebab reh me gelap. Bapa nande turang senina, kita murid-murid Yesus, enggo siakuken ndai, maka si pindo gegeh man Tuhan, maka kita erdahin guna kiniulin gereja Suka Aman enda. Janah nina Jesus, "Asum Aku i doni enda, Aku me terang doni." Kai ertina Jesus ngataken, "Aku terang doni"? Kai kin erti terang? Terang e ertina kita jadi pasu-pasu, jadi berkat. Me Jesus enggo jadi pasu-pasu man banta, arah kai? Arah kematenNa i kayu persilang. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Allah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Jesus enggo jadi terang ku doni enda erkiteken Ia enggo ngorbanken diriNa i bas kita enggo ibebasken i bas kuasa kematen, kuasa dosa. Sebab manusia enggo erdosa, iiket oleh kuasa dosa. La banci lang mate, tapi erkiteken pengkelengi Dibata, maka Jesus enggo ngorbanken diriNa i bas kayu persilang. E ertina, enggo nyata bukti bahwa Aku me terang doni nina. Mela bual-bual Jesus e, mela ia erbual ari, erbual nge Jesus ah ndai, mate kam ia. Erbual nge ia, lit kuasana, engkai ka ia mate. Adi lit kuasana, labo ia mate, nina. Me bage usur pengangkan kalak si deban nandangi Tuhan Yesus. Tapi la ia karena arah kematen e me ia ncidahken terang e, Bapa nande Tuhan. Jadi, ate Tuhan Yesus, kita selaku pengikutNa, kita selaku ajar-ajarNa, kita pe jadi terang. Nggit kam jadi terang? Enggo kam jadi terang? Ntah gelap denga? Jadi, aku yakin ras percaya Sukaman enda terang, sebab gerejana pe suka aman. Aman kerina, aman sekelewet, me bage. La lit je percian, la lit je rubat-rubat, la lit je si cian-cianen, dendam. Lanai lit je enggo aman kerina, aman kelewet, aman. Me bage. Jabu-jabuta pe kerina aman. Bapa ras nande aman, anak-anak ras orang tua aman. Pendahinta pe aman, gerejata pe aman. Aman kerina. Puji Tuhan, sesuai ras gelarta, suka aman. Jadi, bapa nande turang senina, adi kin ateta kita jadi pengikut Kristus janah teridah kuasa Dibata erdahin i bas kita, cidahken terang Tuhan. Cidahken terang Tuhan. Ya, anak-anak kami juga rajin belajar. Ya, jangan malas-malas belajar di sekolah denga. Rajin kuliah, tutus atendu, ula kam main-main, jaga dirindu, jaga kebadin dirindu. Jangan mau terlibat narkoba, pergaulan bebas, ndauh kerina i bas kam nari anak-anak kami. Tapi, cidahken terang be arah kam tutus sekolah, tutus kuliah. Kelengi bapa nandendu. Ya, jadi pasu-pasu kam anak-anak kami kerina, gelah malem ate bapa nandendu e, ngidah-ngidah kam kerina anak-anak kami. Jadi terang. Ise anak e, anak bapa si anu, adi sukses, adi la sukses, ise muanggap, si anu bapa nai. Adi la sukses ntah kai si terjadi, anak nandena. Tapi adi sikap anak bapa si anu, ula bage. Jadi anak bapa, anak nande si jadi terang. Me bage, amin anak-anak kami. Amin, ya. Jadi cidahken terang te i bas jabunta, bas sekelewetta. Bage ia, bapa nande. Jadi, gundari, seh me kita ku kesimpulen. Nina ndai Jesus, "To, erduhak kam ku kolam Siloam." Artina, kita pe kerina. Lit je to, berarti kata kerja. Erdahin kita. Erdahin kita guna kiniulin dirinta, erdahin kita guna kiniulin jabunta, erdahin kita guna kiniulin gerejanta. Jika teridah terang e. Janah si kesimpulenna, si terakhir, si piga-piga kalak ngatakenca, sebab lit terjadi pertanyaan. Jenari nungkun temanna si sada kesai, bage pe si megati ngidah ia mindo-mindo nina, "Ma ia kin si biasa kundul-kundul mindo-mindo e?" Piga-piga kalak ngatakenca, "Ia." Tapi lit ka si ngatakenca, "Lang, labo ia, tapi seri rupana ras." Si enggo erpengidah e ngaku, nina, "Aku me si biasa mindo-mindo." Je kai kata kuncina, bapa nande? Ngaku. Ngaku ertina kai? Kai ertina? Ersaksi. E ertina ngaku. Aku me kalak si pentang ndai. Aku enggo ipepalem Jesus, ibuatNa tan, idampelkenNa ku mataku, suruhNa aku ku kolam Siloam, je erpengidah aku. Ngaku. Pang kam ngaku bahwa Jesus e Tuhan? Pang kam ngaku ncidahken kuasa Tuhan i bas geluhndu? Ntah la, ntah mela-mela denga kam. Si i bas kam ngubahken kegeluhenndu. Ras saksi kam, ngaku kam, man si kelewetndu, bahwa Tuhan, kuasa Tuhan erdahin i bas geluhndu. Janah Tuhan enggo ngubahken kam jadi tinepa si mbaru, ngaku kam bahwa enggo igejapkenndu kuasa Tuhan e erdahin i bas geluhndu, guna banci ipake Tuhan jadi terang i bas tengah-tengah jabu, i bas gereja, i bas sekelewetndu. Amin. Puji Tuhan. Mari.